Komið sæl og velkomin í græðling sem samstarfsverkefni Landbúnaðarháskóla Íslands og INM. Nú langt komið fram á haust, það komið nóvember og líður á jólum þar að þau eftir kortir. Manni finnst eins og þau séu líka bara nýbúin. Nú þessum tíma þá fyrir fólk að huga því að hengja jólaseríur í trén í gorðin hjá sér. Og ég fengi til hennan Kristinn Hálf Þorsteinsson, karikufræðing. Komdu sæl, Kristinn. Komdu sæl, Guri. Hann hefur nú sett seríur í þó nokkuð mörg tríðum að henni þegi. Það nokkuð tríð sem hafa verið hent seríur upp í. Jú, maður hefur gert það sko. Það sem ég langað svona þess að fræðast hjá þér, það er varandi það. Við setjum jólaseríur í fullta trjám og alls konar trjám, tré. Hvaða, hefur þetta einhver áhrif á tríin? Það að hengja í þau ljós svona á dimmasta tíma ársins? Já, það er, vissulega getur það haft hérna áhrif vegna þess að það er hægt að skemma tré með því að binda of fast og maður hefur séð það að það er njörfað setnin og greina sett á stofna og annað vafið utan. Síðan þetta ekki tekið af og þetta að hanga kannski á trénu í 2-3 ár í hengslu sínum og það, á þeim tíma þá náttúrulega kemur sumar og þá tungna trén út og það herðir að, það skemmir börkin og það þýðir bara einfallega að við erum að laska tréð. Þannig að það mjög nauðsynlegt að við erum að binda upp tréð af að það í huga. Við eigum að taka seríuna niður aftur. En nú náttúrulega erum við kannski að tala með eitthvað aðra heldur en áhorfendur þessa þáttar því það eru hinir sem eru slóðin, eða ekki? Já, já það er bara nákvæmlega svolítið, sko. En það sem sagt, maður getur það reynilega bara kýrt trén ef maður að setja seríunar alltaf fast utan að greina þar. Já, já, þú getur mjög einfallega gert það og þú getur gert það með þessum benslaböndum sem maður hefur mikið verið að nota. Það gefur ekkit eftir og meir sé einangrunateipi sem að er notað sem að rafvirkjarnan eru með í vasanum að þau gefa bara ekkit eftir. Þau verða okkur á törð og halda við. Þannig að þegar við erum að binda utanum og þá þurfum við að og erum að festa þetta upp í trén þá þurfum við að fara gætilega að hvað við erum að gera og síðan þurfum við að fjalla því aftur. Ef við erum að nota eins og einangrunabandið þegar við erum að taka það í burtu að þá mjög erfitt að fletta því af aftur, þá langar best að skera því í burtu og þá bara til dæmis með dúkarnýf og lætur maður bara rétt oddinn ganga út úr dúkarnýfnum og rétt rissir á til þess að taka því burtu. Passa að skemma ekki tréð og passa að skemma ekki heldur rafmagnssnúruna. Já, en það ekki svolítið hættulegt að maður er að vesjast með hnífa svona í grandi tré á versta tíma ársins? Nei, það fullt af fólki sem að fer vel með hnífa, það vissulega og getur alveg gert það. Hittir þú svo benslaböndin sem að fólk hefur verið að nota? Og það eru þessir plastbönd sem eru hert sem sagt upp að og þá gerna klift í burtu, nota bara klippur til þess að fjarla þau. Sumir nota víra og binda en það alveg sama hvað þú notar eru að veru. Það þarf að fara að valega með allt saman og fjarla þau svo aftur í burtu. Þannig að fyrsta boðið er ekki að setja fleiri seríur en maður er tilbúin til þess að taka niður? Nei, það bara nákvæmlega svo leið sko. Það þykir mörgum gaman að setja seríur en hundlegilegt að taka niður. Er þú kannski þeim hópi? Já, mér finnst miklu skemmtileg að setja upp heldur að taka niður. Ég nú að við ekki kynna það og það unnustundu dreigist hjá mér aðeins að taka niður en aldrei svo að það hafi farið suma tíma. Nei, og þá náttúrulega það ala kannski næsta sumar sem að hættan Þegar að fyrir að vora og hérna og planta fyrir að vakna til lífsins, þá mjög óæskilegt að það séu einhverju vírar. Svona herðar. En varandi efni sem þú talar þessi um teip og benslabönd og víru allt þetta, skiptir ekki alltaf miklu máli hvaða efni maður nota til þess að binda eftir greina þetta því nú þurfa líka perurnar að sitja svolítið stöðugt á greinum. Það er ekki gott að þær séu dinglandi til og frá þetta. Nei, það er tvennt sko. Annars vegar geta hérna seríur og perurnar geta skemmt trén og þeir eru að dingla til og frá og toga greinar og annað. Og þegar þú setur upp seríur eða út mjög þungar seríur þá náttúrulega þarftu að velja þig greina sem bera sannlega seríuna. Það þýr geta hendu upp á einhverja veikbyggðar greinar sem að sína brotna í fyrsta smá veðri. Og þegar maður teipar eða setur benslabönd eða hvað sem er að þá setur maður og herðir alltaf þannig að þú sért ekki að skemma til dæmis brum á trjám. Þú raðar þessu í raun og upp á tréð. Og en svo er líka önnur aðferð og það er svo sem að vefja snúruna utanum tréð. Það þarf ekki alltaf að binda, þá bindur maður á fáeinu stöðum og síðan vefur maður utanum. En þetta fer náttúrulega eftir eðli trjánna og hvað maður að gera.
En þessa seríu sem við erum að kaupa og þessa seríu sem við erum að nota eru náttúrulega mismunandi stórar sem eru mjög tungar og aðrar mjög léttar. Ok, eins svona samanskuldbyrning. Hvaða trjátegund er leiðinlegast að setja seríur á svona fyrir jólin? Já, þetta var náttúrulega erfið spurning. Ég man nú eftir svo sem ekki deftir nefnir sérstækam. Ég finnst alltaf mjög gaman að fást við grenið. Það er skilur svolítið eftir það svona... Það er gaman að meðhöndla það. Já, vera svona allir rispaður og... Já, síðan finnst mér náttúrulega móti skemmtilegast að setja í hérna súluplæjösp. Því þar bindum maður bara eftir súluplæjöspinni og súluplæjöspinni þannig að þetta er bara keila sem gengur upp, alveg bein keila. Og svo bara bindum maður eftir og svo glapa maður hringin á trénu það til mannar niður. Og þegar maður fyrir aftur og tekur það niður og þá gengur maður bara náttúrulega og Það er ekki flóknara, þannig að það ættu allir að eiga súluplæjur. Þannig að það er næsta skilriði. Fyrsta lagi taka sér yfirna niður eftir jólun og í öru lagi að vera með súluplæjarspíkarnir. Já, já, til dæmis, það er mjög gott. En er eitthvað tegundi sem að maður myndi alls ekki setja seríur í? Já, ég myndi síst af öllu vera að setja inn í einhver sko fágæt og hérna, falleg tegundir. Svo er það mismunandi hvað er brotnir, svo lerki, þetta er alltaf stökktré. Og ég myndi ekki vera að setja mikið í lerki. Það mjög auðvelt að brjóta greinar á þeim trjám. Nú allir runnar sem eru mjúkir runnar, þá á ég svona við eins og döglinskvistur. Og með svona minni hérna til dæmis kvistir og annað. Svona fíngerðar greinar. Fíngerðar greinar, það er slást bara til og berja. Því að við þurfum líka að huga því að þegar að seríur eru að berjast til á trénu að þá náttúrulega minga líftími per honum. En hvernig frágangurinn á hérna snúrum og svoleiðis? Sko, þeir eru verið að fyrir þá sem eru að byggja hús í dag þeir áttu náttúrulega að gera ráð fyrir því að geta leitt rafmagn neðanjarðar og upp í þau beð og hafa það bara sem víðast. Og rör sem að við erum að leggja kannski frá bílskurnum eða frá töflu að það kostar okkur alveg sára lítið að leggja þetta. Þannig að við erum með þá allt saman niður í vegna þess að snúru sem liggja í gönguleið og annað geta verið bara mjög hættulegar fyrir utan það að við getum hérna skemmtar. En ef maður er með svona snúru, maður er ekki svona fyrirhyggjusamur að hafa lagt rafmagn út allar trissur í garðinu hjá manni og maður neyðist til að vera með seríurnar ofanjarðar, er ekki til eitthvað sérsta teip sem að þolir hálku og þorlega snjókomu, rigningu og rok og ættir að festa bara snúrna niður með? Nei, það nú ekki til svona teip sem að þú hefur úti, sko, því að veðuráttan, hún sér algjörlega það að leysa það allt saman upp. Nú, maður leggur það oft yfir, maður getur lagt lítið með spýtu, bara fjölu og fest hana niður með hellum í endan. Þannig að ef maður rekur tærnar í hana, þá byrjar maður því að reka því fjölina. Og dettur svo bara að fara snúra? Já, dettur og þá fikk marmar þetta næst. Það er bara svo leis. Nei, það er mjög nauðsynlegt að ganga frá öllum snúrum og annað þannig að það drægist ekki að enginn geti hérna fest í því og skýtt með það og snúra fara í sundur en menn sé ekki að slasa sig. Og en best er að reyna að koma þessu þannig og vera með þá serjur og staðsetningu þannig að snúra koma aldrei yfir göngustíði. Það er vissulega, það er langmest. En það alltaf samsvöldi leilt að þurfa að vera með eldhúsgluggan eða stofugluggan opinn alveg yfir blá jólin, það er nú allra að vera von og svona, það er samband. Já, sko, það er bara gengur ekki, sko, vegna þess að við erum búin að vera að horfa upp á það núna dag eftir dag, alveg kolvillust veður og skilja eftir glugga þegar maður vera heima, það er náttúrulega, er bara ekkert sniðut. Þannig að við reynum þá að koma snúrunni eða rafmagninu út um vegg og inn á þessu svæði. Ég held að flestir ráðu nú við það að bóra eitt gat ykkur star. Þá hallandi náttúrulega niður, þannig að leka ekki inn í húsi. Þannig að tala smiðurinn. Já, hann kom að naltinu. Já, en það er aðeins varandi sko áhluna trén, því nú erum við að tala eins að greina það geta brotnað og það er náttúrulega ekki heppilegt. En það er náttúrulega dimmast í tíminn og trén er í dvala og það er kalt og það er bara trén þóla það mjög vel. En hvaða áhrif hefur ljósið frá og hitinn frá perum? Hefur það ekki áhrif á trén? Er þetta gabbaðið til þess að bara vaksa í desember kannski? Nei,
Nú ertu að vísa aðeins til þess að ljósastaurar hafi verið að blekja ymsa tegundir, eins og til dæmis gljáviðir og hérna fleiri víði tegundir. Nei, þetta hefur ég aldrei séð og seríunar er að koma upp í tréð þegar að plantan er yfirleitt í mjög sterkum dvala, þar að segja þá í desibera, nóvember, desibera. Og nú er fara lengja tíma sem fólk er með þetta logandi og það virðist ekki vera neitt skaði. Nú erlendis að þá sér maður þetta bara allt árið í kring að þetta er í. Það hefur svo sem verið hérna aðeins í Reykjavík, við erum nú aðeins skoða tríða sem hafa verið árið í kring eða megin hluta ársins og ég hef aldrei sér skaða af því en þá er það yfirleitt litlar serjur með litlu ljósmagni sem ég er að vísa þarna til, sko. Ég hef nú aldrei séð hangandi með sterku ljósum, gömlum glóðabyrum neitt í langa tíma, enda ekki stuttar. Þannig að það er ekki svona flóðlýsing að þeim akkurat enda. Nei, og þessi flóðlýsing sem er svo sem að lýsa upp tréð, maður hefur nú ekki sé mikið svo sem skaða af því. Mesta hættan er að flóðlýsingin sé sett á að meðan plantan er ennþá að ganga frá sér á haustin. En þegar að komið fram á þennan tíma og kveikt svona yfir bláveitur en ég hef ekki orðið varð við það. Nei. Þannig að raunum er maður er með svona, sem er reyndar rosalega flott, þegar maður er með svona sterkt ljós og lýsir upp og eitthvað sérstaklega fallið tré. Já. Og það er betra að býða þannig að það er alveg komið í dvala þar maður fyrir að kveikja á. Já, vegna þess að það eru tegundir sem að halda áfram að vaxa, það er að láta að blekja sig. Og ef maður býður aðeins fram í kannski október, kveikir þá, er ekki 9. október sem að kveikja? Sem að stóra vasaljósinu í víði. Já, það akkurat, við kannski bara höldum okkur og hérna hefur John Lennon og ég kom með því að kveikja sama tíma. Nókvælega, ég held að við tökum okkur bara stuð hlýja. Skartgripaverslun Glæsibæ. Við stöndum vörðum hagsmunni sjúklinga og bjóðum því ávallt ódýrasta lyfið á markaðnum. Austurbæðir Apotek, Ögur Hvarfi. Karlakór Reykjavíkur heldur sína árlegu aðventutólneika í Hallgrímskirkju laugardaginn 8. desember klukkan 17. Einnig sunnudaginn 9. desember klukkan 17 og klukkan 20. Læriðu grundvallar atriði í samningatækni. Ný námskeiða hefjast. Bókaðu núna á framakort.is. Settu þig í stellingar. Dormakinir, frábær stillanleg heilsurúm á alveg einstöku dormaverði. Tvisvasinum 90 sinum 2 á aðeins 399.000 eða aðeins 34.754 krónur á mánuði vaxta laust. Dorma Holtagörðum. Hafðu samband og við stillum með framtíðinu með þér eins og þú vilt hafa hana. Allians, tryggir þína framtíð. Heimilið mitt. Þar er alltaf mjög líflegt. Nýtt Ajax. Alliðar hreingerningalögur sýnir bjartari liðar lífsins. Jörðin elur börnum sín svo sterk og blíð með fyrir heitum vor og betri tíð björt og trú eins og þú. Íslenskt grænmeti, þú veist hvað það kemur. Þjóðlegt í Bónus, íslensk kjötsúpa. Þú færð lambakjötið og íslenska grænmetið í kjötsúpuna í Bónus á góðu verði. Bónus ekkert brugður. Komið sæl aftur. Og við kynntum hérna fyrir framan okkur með nokkrar gerðir af seríum og þetta nú bara það sem var til hérna í húsinu. Það var nú ekki þannig að ég hlipaði hérna út í búð og næði í nýjustu gerðir af seríum. Því að fólk á náttúrulega oft alveg marga árganga af alls konar ljósum inn í bílskúri eða geymslu hjá sér. Já, já, það getur átt mörg ár aftur í tímann. Og er ekki að gera að reyna að tjálta því sem til er? Jú, jú, mér sýnist nú að þetta hérna, þeir myndum nú þykja þetta minnjansafni hlutlega, sko. Sko, ég er nú reyna sérstaklega hrifin að þessi eru gömlu séri hérna, við erum þetta aðeins að fá að kveiki á þetta. Já. Þetta sér maður nú ekki víða í húsum í dag. Nei, en sko, reyndar er að verða breyting. Það er að koma sem sagt kúluperur eða eru komna kúluperur með þessum letperum eða díóðum. Já, þetta er náttúrulega gammal. Þetta er gammal bara sem er og hérna því vorum að tala skemmdir á trjám og annað. Þá er ákveðin hætt á því að þegar þetta liggur upp við plöntu eða plöntu hluta
kringu brum eða annað að þá verður eftir smá tíma, nú finnur það að þá bara á þessu stutta tíma þá komum við ekkit mjög mikið við þetta sko. Nei. Og það þetta, þessi hérna geta skada trén með því að liggja alveg utan í og þegar er logn og annað þá verður náttúrulega talsverið hiti. En menn eru náttúrulega að hengja svona hlussu seríu í einhver tré, er það? Jó, maður eru reynd að sé það en það er ekki algengt. Það farið að hengja miklu meira þessar nýju eða díóðuperur eða LED-perur eins og það heita og þá oft fýtni upp í tré. Já, ég ætla að veita mínu vinnustæða, það er nú yfirleitt, það er gömul svona sería sem að hangi bara á húsinu. Já. En það á einu stað að það ösp sem að slæst mikið utan þessa seríu, þannig að það raun og verið að vera þá gæti skaðað plöntuna, þó þetta hangi ekki beint á það. Já, ef það kemur við plöntuna, sko, þá hitinn það mikið, en það konan að dölja bara leið og kemur nokkra sentimetra frá, sko. Það finnur þetta að hitinn ekki neitt. Verulegur. Nei, og svo er vindur úti og kuldi. Svo er vindur og kuldi, þetta er aðalega, þetta liggi alveg uppið. Svo erum við með aðra, þetta nú svona aðeins nýrri útgáfa hefða. Já. En hún að vera lengi í notkun. Þessar eru svolítið skemmtilega vegna þess að þetta er bæði þetta að nota úti, þetta er mjög skemmtilegt að nota innu og ég tala nú ekki um þessu börn eru. Að leifa þeim að hafa þetta hangat upp í herbyggi, þetta eru ákala þykkar, þetta eru díóður sem eru í þessu hérna. Þetta hitnar ekki mikið? Nei, þetta hitnar ekki. Þannig raun og verið að getur krakka þess að fengi bara svona 2 metra orm og þeir að leika sig með þetta? Já, sko það kemur velgja, engar síður á þetta, en ég hef engar ágjur á því að það sé að skemma eða nei. Hins vegar er ákveðin galli þegar að vera að setja þessar úti til þess að vera að setja þar upp í frosti, reyna að velja þá frostlösa daga. En ef vera að setja upp og þarf að setja upp í frosti, það hafa það kveikt á meðan maður að gera það. Fá ylinn inn í þetta því að þetta verður alveg beinhart. Já. Og við mælum aldrei með því að það sé kveikt á seríum og með að vera að vinna með þar. Nei. En þetta finnst mér alveg, og þetta náttúrulega í öllum litum, þannig að það getur gert útlínur á húsum og... Gulur, rauður, grænn og blár og sett útlínur og hvaða eina og var á tímabili alveg gríðalega mikið notað en svo er bara verða svo mikil bylting í dag í þessum ljósum. En þetta myndi maður ekki endilega setja í tré, ekki nú að það kannski súlublæðispuna, góð, og jafnvel ekki? Nei, þetta er mjög vinsalt að fánastangir. Já, og þá vafið svona. Og vafið það upp, þetta er vinsalt. Á svalir og það eru hérna til dæmis mann ég eftir í Kópavöginum í þessum húsum hann svo lækjasmára og fleiri og þá eru svona allir eins og rauð, það er allir með í sama húsinu með lit rauð bara stílhreint og hérna glæsilegt kveikt á sama tíma og hérna þú finnir að þetta hittnar ekki. Nei, þetta er alveg frábært. Þetta er alveg frábært og það er hægt að setja þetta þá inn í, eins og ég segi, inn í krakkaherbyggi og inn í glugga og annað og þurfum ekki hafa neinar áhyggjur á því, þú brjóta þetta ekkit. Nei, og hugsaði líka sko, fyrir krakka að koma heim og það er búið að skreita kaugurnar með skrautlegum litum, það er alveg Robert. Bara væri rosalega gaman að vera barn og koma hindi sem með þetta ljós, þetta er alveg heill heimur. En maður sé líka fyrir sér svona einu á leikskóli, þú veist, það er maður ekki að lefa krakkum að leika með ljós, þetta er alltaf, þú veist, dimmasti tíminn og það er einhvern veginn mest spennandi að leika sig með ljósin. Já, þetta er ljósið í myrkrinu. En svo erum við hérna með smá símsvart. Hér svona inni sería. Guðmundur skemmtilega með litlum perum. Smá skemmtilega með litlum perum. Höfum þetta lúandi hérna, þetta er svo huggulegt. Þegar maður er að kaupa seríur, þá náttúrulega er frágangurinn á klónni mismunandi eftir hvort maður notið þetta út eða inn. Já. Er það eitthvað sem maður getur séð sjálfur eða þarf maður bara að passa eitthvað þegar maður er að kaupa seríurnar að það sé réttu frágangar? Já, sko, yfirleitt að þá, þegar þú ert að kaupa þá bara færðu þar upplýsingur eitthvað. Hvort þetta sé inni eða út í seríu. Við erum með inni seríu hérna að því að það sem ber að gengu niður að það er ekki vatnselt þar að segja að það fyrir vatn auðveldilega og þá slæk bara út og ekkit gaman að því. En þegar þú kaupir hérna inni seríu þá situr hún bara alls ekki út. Nei. Og seríur sem eru ætlað út eða bara taka þess að þessa seríu hérna sem eru til sem út í seríur er bara að líta nákvæmlega út. Þetta eru frekar veigalitla hérna perur og annað. Þeim hætti svolítið til að springa þegar verður mikið sláttur á þeim. Já, það eru að berja stuttunum greinar. Það berja stuttunum. Þetta eru til dæmis ódýrar með að við margar aðrar og endingin þarlegandi oft lítil.
Mm-hmm. Og þá þarf maður að passa þegar maður situr upp að það mjög auðvelt að slíta þessa víra í sundur. Ef þú ert að setja upp í greinar og kemur ykkur vindur og þar toga í þá slíta það náttúrulega bara sundur serjun og þá oftast hérna á við samskiptum. Þannig að þarna þarf maður aðeins að hérna hafa varan á sér. Ef að serjan á að endast lengur heldur en ein jól að hérna kaupa það eitthvað sem þið brugður að. Já, nú það svolítið að mikið af þessum perum, þar að segja svona gömlu perunum eins og hérna glóðaperunum að fleira, endingatíminn ekkert mjög langur, hann kannski 1700-2000 klukkustundir og ef við setjum það í stanslausan notkunna þá það já, rúmlega tveir og hálfu mánuðir eitthvað svolítið sem að hérna í stanslausa notkunna, þannig að það ekkert óeðlilegt að við erum með þetta kannski út og sem öll jólin, byrjum í desember og síðan fólk að halda áfram með þetta hérna fram í febrúar, eins og vera að gerast mikið núna, þá lítið tími bara búinn, sko. Á perunum. Þannig að það kannski bara borga sig að kaupa nýja seríu en ekkert að vera stjálst þess að vera að fara skipt per. Þá bara kaupir nýja seríu. Síðan aftur á móti það sem er að gerast með díóðin, eða LED-ljósin og við erum að tala allt aðra endingu, við erum líka að tala oftast annað verð þar á. En þar lítið minn 50.000 klukkustundir plus, þá erum við að tala að vera á fullu, við erum að tala 5 ár. Þannig það svolítið munur þar. Það smá munur. Það svolítið munur þar á, sko. Þannig ef þú hefur tímastilli sem mjög gott að gera, við erum tímastilli, þar að segja slökkva með að bjartir, þá færðu meiri endingu, þá getur lofað þér því að ef þú hefur þetta og slekkur á blánóttinni þegar þú sefur, að þá getur áttið til þetta út á gömul kona. Þannig getur verið með sömu ljósin alveg endalist. Ég bara nánast, já, það bara mjög gaman að eiga það, því að allt gamalt sem að þetta verður ykkur tíma gamalt. Já, þú veist nú að segja að þetta getur farið að minnja satni hérna, þetta verður svo fornfálegt. Ég sé bara Þórð alveg fyrir austan, vilja að fá þetta hjá ykkur. Getum gefið þetta til hans þegar framlega stundir. Já. En þú talar að það verður svo leiðilt að taka sér í þetta niður. Mér finnst það. Að þér þetta er svo verið. Og veistu með ekkert sem finnst það brjálæðslega gaman? Já, ég held að þetta fólk sem er að skreita húsið sinn sko, og er byrjað í september og er með allt saman að það sé bara að gera þetta ástrið. Hvort sem er að setja upp eða taka niður. En hvernig er best að ganga frá þessu fyrir veturinn? Þú veist, þeir eru búin að hérna, taka niður seríotni sem þú gerir á fyrir að muna endast í 50 ár og maður njótið þeirra líka ellinni. Hvernig er best að ganga frá svona seríu þannig að hún bara endist sem lengst? Já, sko, ef við aðeins hérna bökkum að því við verum með glóðaperuna hérna sem er þá 220 volt og þannig að beint inn í að þá notum við ekki spennið og kemur það bara beint í samband við ströymið okkur. Ef við verum aftur á móti með peru þar sem við notum ströymbreyti og erum að setja út þá best að geta verið með ströymbreytirinn inni og þá yfirleitt í kvöldu rými eða í mjög góðu skjóli bara að segja, setja það í kassa eða eitthvað sem blæs þannig að þann, hann hittni ekki heldur til að segja svona kælingónum og það er bara betri ending sem við erum að fá síðan þegar við erum að taka saman að ganga þannig frá því við merkjum alltaf þá er gott að hafa upphafstíman hvenær við keyptum hérna seríuna því að við erum mjög fljótt að gleyma hvað er þetta búið að langa tíma því að það er engin ástæða að vera að setja upp ykkur á seríu sem á kannski bara 10 daga eftir í líftíma. Það er ótrúlega svekkjandi allir vinnan og... Það getur allir perur heilar sjáðu og svo eftir 10 daga þá byrjar að slökna alveg. Já. Þannig að þessar upplýsingar eru mjög mikilvægar. Síðan er göngu það þessu bara hún í kassa eða á kefli eða hvernig bara seríu síðanum er með og geymir svo bara aftur á góðum staðin, alltaf að merkja. En svo þessi hérna, sko, myndum að rúlla þessu upp eða reyna hafði að, þú veist, skipta það hverju máli, hvort þetta er rúlla upp svona í þétta hönga svo hérna eða hvort það er... Það er alltaf betur eða þú ert með kefli sem þú getur sett upp á, það kemur alltaf jafnt og í sami hringurinn og annað, jú, það gerir það, það fer alltaf betur með það, sko. En merkja. Og merkja. Og nú sér maður að sumir eru með, sko, held ég örgla nokkra kílómetra af seríum í garðinu hjá sér. Já. Og það hlýtur nú að taka dálítið pláss í geymslu. Já. Er ekki betra að hengi það upp? Er betra að láta það liggja? Þú veist, eru meira ála á snúrarnar ef þetta hangir eitthvað staðar eða? Nei, ég fara nú bara eftir hvernig plássið er. Með
pappakassa, plastkassar getur mjög góðir og leggja það bara ofan í plastkassana mm-hmm. og hérna og þetta geymist alltaf betra ef það í sölurými heldur en heitu það mm-hmm. bara allt plast og gúmi í ána, það geymist alltaf betur þessum saltir mm-hmm. En nú erum við hérna með svona kannski sýnusotna því sem að var Já. En það komið svona dýjur og svona og mér finnst alltaf svo flottar seríu sem að svona skipta litum þú veist að verða alltaf einu rautt og blátt og gult og mér finnst alveg geðið og ég alveg til að stoppa bara að horfa svona seríur Þetta eru dýjur líka eða ekki? Jú, þetta eru dýjur sem er að nota þarna í þessu Er þetta og... á færi döðlegra manna að kaupa sér svona seríur í dag? Já, já, það er, sko, verðið náttúrulega er bara niður á við og nú bara þessa glóðabirur, þar eru bara hverfa, sko. Það að segja 220. Það munur bara hverfa og þessi nýja tækni, hún að taka algjörlega yfir. Og öll þessi skipti og allt þetta ljós sem að við erum að sjá að þetta bara þvílík byltinga, sko, ég alveg klára því rétt og með ég svaf í nótt að þá var einhver að gera breytinga, sko. Það ekki törfisi, sko. En fólk að stundum að missa sig svolítið hérna, í skreitingunum. Sko ég fyrir mína parta mér veist aldrei vera nógu mikið af ljósum, þetta svo dimmu tími og þá svo frábært einhvern veginn að lífka upp úr skamtíð hægt að skreita of mikið? Er hægt að setja of mikið af ljósum í garðin hjá sér? Já ég ætla, þetta svolítið persónubundið sko ef við horfum á þetta fólk sem að skreita og að fá velun fyrir garðana sína og annað þar sem að skreita þar held ég að það sem stoppar það kannski kostnaður en þó helst tíminn, þetta fólk er að setja upp í 3-4 mánuði og hérna taka niður, ég hugsa að þeim þykir aldrei nóg sko svo þetta bara persónubundi sumir vilja bara hafa í einu tré lítið látlaust og það þykir þeim nóg þannig að það ég get ekki svarað þessu þannig að þetta er svona smekkurinn þetta er bara smekkurinn sem er en auðvitað þegar við erum að kveikja núna ljósin okkar á næstu vikum og hérna það breytist náttúrulega allt samfélagið þetta verður miklu skemmtilegra bjart hjá okkur jólalegt síðan núna hefur aukist alveg gríðanlega mikið að vera með ljós lengur og bæjarfélög og aðrir hafa verið að hvetja svo sem fólk til að hafa janúarmánuði líka inni sem mjög gott En persónulega finnst mér að liturinn ætti þá detta út og eftir að standa þá hvíti eða guli liturinn. Einn svona að lokum, einn samvöldbúrspurning. Myndir þú eitthvað tíma að setja svona jólasveina í garðin hjá sér sem að kalla hó, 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 reglulega? Hefur þetta ekki valdið nákvæmna deilum? Persónulega myndi ég ekki gera það, nei. Myndir þú pyrrast okkur nákvæmna þeim sem að myndi setja? Nei, hann má alveg setja fullt af jólasveinum og hérna snjóköllum og annað inn í En þegar það komið einhver svona hávaði með lýsingunni? Já, sko, það veist mér alltaf sko. Ef að ég farið að kalla og rópa allan nóttina, sko, mér snótti lægja þetta síð svona smáparta degi svona rétt fyrir krakkana Já, það en var alltaf leið tug hafa gaman að þessu og annað en við erum með þetta gæland allan nóttina Það er eitthvað sem ætti bara einskóla við hérna venjulegu, eðlilegu jólasveina En frábært að fá því, Kitty, til þess að segja okkur aðeins hérna um lýsingu og hvernig maður á að bera sig að. Og ég vona svo sannlega áhorfendur að þeir fara núna að skreita alveg geðvikt mikið í hvað raunin hjá sér í jólum. Sjáumst í næsta þætti.